Eine Kiste. Allerdings lauter Kreaturen. Moin, des. Noch e Kiste, schön. Hammer Platz? Schon, gell? Miro, ich komme. Wart einmal. Da Bomben dabei. Aufs Miro-Hirn. Ja, das Meerschweinel is hin. Wie schaut's denn aus? Wo is dumm? Ich komme. Säbel des Todes. Jawohl. Du nicht. Ja, was hammer denn da? Der Bruder vom Zahnlücken-Johnny. Was sagt er? Da gibt's Bett. Wart einmal. Das gelbe und das blaue Bett. Das gelbe hammer. Ah, wir haben eh schon alle schon. Kann er sich behalten. Pass auf, nemm ma noch mit. Wobei, brauch ich das Zeug? Schießpulver. War da rum allerdings auch, oder? Wart einmal. Ja, gut. Marsch zurück ins vertraute Heim. Ja, so schön. Als wär ma verwöhnt. Oh. Cobblestone. Ja, das kenn ich noch nicht. Cobblestone. Jawohl. Nein, Block freigeschaltet. Jetzt könnt ich eigentlich, wart einmal. Ich lauf zu Fuß einmal, gell? Da find ich noch was. Ja, so, mir glaubt das auch. Ein Mord-Soundtrack. Nicht zu später Stunde. Ja, pass auf, Burm. Was wollt ihr eigentlich? Warum bin ich zurückgelaufen? Scheiße, ich weiß schon nimmer. Ich glaub, dass ich irgendwas craften wollt, gell? Aber was? Pass auf, Explosives. Ja, meine Sticks, sauber zwei. Tierisches. Also, da kommt Platz. Dann tu sie da rein. Haunted Idol. Iron Roof. Und ich wollt, ja, was wollt ich denn? Steine hammer. Na, wart einmal. Holzslabs wollt ich haben. Ja, nimm die 300 mit. Steine hammer auch noch. Die Slabs aus Eisen. Brauch ich erst einmal net, oder? Wobei. Vielleicht brauch ich noch e paar Treppen. Na, wart einmal. Klopper of Go. Hammer doch da. Eiserne Treppen. Dann mach ich mal 64. 95 hammer jetzt. Ja, gut. Muss jetzt net langer gehen. Und dann benötig ich noch. Und brauch ich sonst noch? Ja, doch, hammer. Wird allerdings net langer gehen. Mal wetten. Ja, so schön, da war'n Slabs gewesen. Ja, gut. Siltstone. Ich werd doch was Slabs mache. Kann ich schon net. Ich mein, ich brauch nimmer, gell? Okay, Leute, und dann mache mer noch. Ah, doch, oder? Sicherheitshalber. Wart einmal, Naturstein. Ein Wirbel da rein. Das rot ich doch. Ach so, brauche mer grad e Farb dafür. Und dann mach ich mal. Ja, wie viel denn? 300, hä? 304. Brauche mer Sticks? Oder Slabs? Nee, wieder. Wo is dabei? Ja, ich muss jetzt e bissel am Schloss rumbauen, gell? Damit mer fertig werden. Zudem könnte es sein, dass die Bauhilfe wieder abhaut. Ja, da, Leute, is die rot, gell? Da fehlt was. Net dein Ernst? Ja, pass auf. Jetzt werd ich mir irgendwo aufbauen. Wobei. Boah, die Treppen. Fenster. Geht das? Da komm ich da nauf. Ja, ich seh schon e bissel eng da drin. Da rum der Lothar hier. Aha, ja, pass auf. Wood Floor. Wood Wall, scheiße. Hab ich das dabei? Natürlich net, gell? Aber net verzweifeln, das tun mer uns craften. Wood Floor. Wood Wall. 16 mol. Ja, so, do war's irgendwie schön. Typisch. Oh, is do irgend? Pass uff, prügel se mol ein in die Stoaner. Aha, do schau her. Sauber geschoss. Un do möcht er widder en Teppich umgehn. Scheiße, do bin ich natürlich net dabei. Oh, schau dir mol des an. Steine. Ich hab keine Steine mehr. Ja, gut. Ich mach emol. Mache mer 600. Weg des. Die brauchst scho. Tät ich sage. Ja, mag gar net wissen, wie viel ich vergessen hab. Hat der alles erwischt, hä? Ich glaab net. Des hat er net erwischt. Pass uff, do kummt e Stoatreppen hie. Beziehungsweise e Stoaloater. Bedrock Slabs, oh. Fensterlein. Ja, soll er haben. Glasfenster. Hab ich so was? Hab ich scho, aber net dabei. Ja, do brauche mer Fenster. Ja, die Lampen sin do beschissen, ja, aber die kenne mer noch andrehen. Keine Panik. Un do möcht er en Teppich haben. Bin ich e bissel idiotisch. Jetzt muss ich allerdings, pass uff, mein Glick riskieren. Wie schaut der rum aus? Ja, was hat er vergessen? Ich seh's doch net, gell? Alter, Treppen haben. Gut, soll ich haben. Do schau her. Nimm dir noch Handy. Oh, schau ma des an. Wer geht denn do owi? Jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Ach so, noch weiter ummert. Des is awwer schlecht. Ich müsst widder weiter owe geh. Scheiße, Panik. Wie komm ich owe? Ohne abzukratzen. Do her. Jawohl. Pass auf, do möcht ich doch um. Ach so, wart emol, der annere Turm. Wie schaut's denn aus, macht er mehr? Nee, des wird scho. Ja, pass auf. Jetzt müssen die. Ja, do hab ich. Do auf ein Fenster. So, wie schaut's denn aus? Ja, ja, irgendwas vergisst immer, gell? Pass auf, do kommt er doch hin. Was is jetzt? Wood Wall. Aha. Ja, ich glaab, des is do irgendwie, ha? Kommt do gar net durch. Ein Glück, dass ich in der Burg net wohnen muss. Ja, pass auf, ein Teppich, den hab ich unten, gell? Wart emol, eine Steinleiter. Komischerweise hab ich die dabei. Pass auf, was sagt denn do? Slabs, oder?